Słowne rodeo. Hello people! Postanowiłem rozpocząć dodatkową serię zatytułowaną Słowne rodeo, jak to wymawiać. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak poprawnie wymówić imiona i nazwiska moich trzech ulubionych aktorów. Pierwszym z nich jest... Tak, dobrze go znacie. Johnny Depp. Johnny Depp. Zwróćcie uwagę, jak wymawiam jego nazwisko przede wszystkim. Depp. Nie jest to Deep. W Polsce często słyszę ten błąd. Poprawna wymowa jego nazwiska to Depp. Nie mówcie nigdy Deep. Słowo Deep w języku angielskim istnieje. Jest pisane przez dwa E. Jego nazwisko jest pisane przez dwa P. Chociaż w nazwiskach to nie ma reguły co do wymowy. Natomiast słowo Deep znaczy głęboki, głęboko. Wiem, że czasem Johnny lubi sobie wyskoczyć na jednego głębszego. No ale bez przesady mówmy na niego Johnny Depp. Johnny Depp. Jak chcecie poprawnie też mówić jego imię w taki sposób amerykański, to tak zmiękczcie to polskie G. Mówcie Johnny, nie Johnny, tylko Johnny. Johnny Depp. Moim drugim ulubionym aktorem jest znany z Batmana Christian Bale. Christian Bale. Właśnie poprawna wymowa jego imienia to Christian. Nie Christian Bale, to tak trochę po polsku brzmi. W Ameryce mówią Christian. Czyli tutaj szy-czy pod rząd. Christian Bale. Christian Bale. No i moim trzecim ulubionym aktorem jest... znany z Gry o Tron. Swoją drogą czekam na nowy sezon. Peter Dinklage. Peter Dinklage. Tak wymawiamy jego nazwisko. Właśnie Dinklage. Dinklage. Peter Dinklage. Jeżeli byście w Ameryce o nim rozmawiali, a nie pamiętacie akurat jak się nazywa, możecie po prostu powiedzieć this little one. Ten mały. Będą wiedzieli, o kogo chodzi. Albo możecie też użyć określenia The God of Tits and Wine, jak samo sobie mówi, ale tego wam nie przetłumaczę. Wygooglujcie sobie sami. See ya! Słowne rodeo.